Շնորհակալ ենք քեզի, ով Տէր, այս օրուան համար, շնորհակալ ենք քեզի, ով Տէր, ով Հայր, ամէն փառքներուդ համար։ Գիտենք, ով Հայր, որ դուն բարի ես, ով Տէր, գթած ես, ողորմած ես։ Խնդրեմ, ով Հայր, որ այսօր լեցնես, ով Տէր, ամէն մէկուս Սուրբ Հոգիով, ով Տէր, որպէս որ հասկնանք քու խօսքդ, ով Տէր, առանց Սուրբ Հոգիին մենք, ով Տէր, չենք կրնար հասկնալ քու խօսքդ, ով Տէր։ Կ'ուզենք, ով Տէր, Սուրբ Հոգին գայ այսօր եւ հանգչի, ով Տէր, խօսքին վրայ, հանգչի, ով Տէր, լսողներուն վրայ, աշակերտներուն վրայ, ով Տէր, հանգչի, ով Տէր, իմ վրաս, հանգչի, ով Տէր, այս վայրը, այն մէկ ուր որ է, ով Տէր, հիմա կը խնդրեմ, ով Հայր, որ այցելես Սուրբ Հոգիով, ով Տէր, եւ իրապէս, ով Տէր, խաղաղութեան, խաղաղութեան մէջ ըլլանք եւ նստինք եւ իրապէս, ով Տէր, ըլլայ խօսքդ ցօղի պէս իջած մեր վրայ, ով Տէր, որ կը թարմացնէ մեր գետինը, մեր սրտերը, ով Տէր, մեր մտքերը, ով Տէր, եւ ըլլայ, ով Տէր, խօսքդ այսօր, ով Տէր, ուսուցումդ ըլլայ այսօր անձրեւի պէս, ով Տէր, որ մեր երկիրները, մեր ամէն տեղը, որ կեանքի մէջ կայ, որ պէտք ունի ջրուելու, ով Տէր, ջրես, ով Տէր, քու փառքիդ համար, ով, եւ անշուշտ եւ անկասկած պտուղ պիտի տայ, ինչ որ խօսքդ կ'ելլէ քու բերնէդ, ով Տէր, ետ չտանայ երկինք, հապա ելլէ, ելած խօսքը, ով Տէր, կը կատարէ քու կամքդ, ով Տէր, երկրի վրայ։ Անանկ, ով Տէր, այսօր ըլլայ խօսքդ ելած է, ով Տէր, քու բերնէդ, ով Տէր, եւ մեր կեանքի մէջ, ով Տէր, պտուղ տայ, քու փառքիդ համար կը խնդրենք, ով Հայր։ Ամէն։ Հալելույա։ Փառք Տիրոջը։ Հալելույա։ Անցեալ, սկսանք անցեալ չորեքշաբթի օրը խօսելու Յովնան մարգարէութեան մասին, մարգարէի մասին, եւ սերտեցինք առաջին երկու գլուխները, ան որ լսեց, գիտեմ որ օրհնուեցաք, ան որ դեռ չի լսեց, կ'աղաչեմ որ երթայ եւ լսէ եւ իրապէս սերտենք, որով մենք սերտողութեան պահ կ'անցնենք, ատեններ կը դառնանք, կը կարդանք համարները, կը բացատրենք համարները եւ հոս հոն կը նայենք սուգի մէջ են, որպէս իրապէս լեցուինք Տէրոջ խօսքով եւ նայենք ինչպէս Տէրոջ իմաստութիւնը, որ մեզի կը յայտնէ իր խօսքի մէջ են։ Ամէն։ Հալելույա։ Ուրեմն անցանք, մենք նայեցանք առաջին երկու գլուխները, տեսանք, որ Տէրը ինչպէս եկաւ եւ Յովնանին ձուկի մէջէն իրեն փսխեց եւ որ երթայ Յովնանը իր կոչի մէջը, երթայ Նինեւէ քաղաքը եւ հոնտեղը քարոզէ, հոնտեղը յայտնէ Տէրոջ խօսքը։ Սկսենք երրորդ գլուխէն, հիմա երրորդ գլուխ պիտի կարդանք, բայց եթէ ասանկ ուզէք, արագ մը ըսենք առաջին ամէն մէկ գլուխ ինչ կը նշանակէ։ Առաջին գլուխի մէջ կը տեսնես, որ անանկ բան մը կարդացի, որ Յովնանը կը փախի, կը վազէ Աստուծմէ հեռու։ Երկրորդ գլուխի մէջը Յովնան կը վազէ դէպի Աստուծոյ, որ իրեն փրկէ։ Երրորդ գլուխի մէջը Յովնան կը վազէ Տէրոջ հետը, որ ծառայէ։ Չորրորդ գլուխը Յովնան կը վազէ Աստուծոյ հակառակ, այսինքն Տէրը կու գայ իրեն կ'ըսէ, կը սորվեցնէ, բայց ինքը տակաւին մէկ մտքի վրայ չի փոխուիր, այսինքն, so, եթէ կ'ուզես ամփոփել այս չորս գլուխները, այս չորս կէտերով։ Այսօր պիտի սկսենք երրորդ գլուխ եւ չորրորդը շարունակել մեր սերտողութիւնը։ Շատ կէտեր կան, կ'ուզեմ որ ուշադրութեամբ մտիկ ընենք։ Ուրեմն, առաջին համարէն պիտի կարդանք, առաջին երեք համարէն պիտի կարդանք, so առաջին երկու համարները կարդանք արագ մը, եւ վերնագիրը այս համարին, այս գլուխին, chapter-ին, որ հնազանդութիւն եւ ծառայութիւն։ Յովնանը երրորդ գլուխի մէջը Տէրոջը կը հնազանդի եւ կը ծառայէ Տէրոջը։ Կ'ըսէ առաջին երկու գլուխ, համարները, կ'ըսէ. «Տէրոջը խօսքը երկրորդ անգամ, երկրորդ անգամ Յովնանին եղաւ ըսելով. Ելի՛ր, Նինեւէ մեծ քաղաքը գնա ու տուր անոր այն պատգամը, որ ես քեզի կը յայտնեմ»։ Հալելույա։ Այս երկու համարներու մէջը պզտիկ չորս կէտեր կան, կրնաս գրել։ Առաջինը, որ Աստուած կը հանդիպի Յովնանին։ Աստուած կը հանդիպի Յովնանին, որովհետեւ այս կէտի մէջը պզտիկ այն իմաստը, որ Տէրը հետաքրքրուած է իր ծառայողին կեանքին, քան թէ իր ծառայութիւնը։ Ամէն։ Այսինքն Տէրը հետաքրքրուած է, ես ինչպիսի մէկն եմ, ես ինչ կ'ըլլայ իմ ներսս, քան թէ ես ինչ կ'ընեմ Տէրոջ համար։ Այո, կրնայ ըլլալ, որ Աստուած չի հաճեցաւ Յովնանին վարմունքէն, բայց ասի որ Աստուած իրենմէ վազ անցաւ։ Okay։ Նոյնպէս ալ մեր կեանքի մէջ է, եթէ մենք սխալ ըրինք կամ ծառայութեան մէջ մանաւանդ, եթէ բան մը եղաւ սխալ, ըսել չէ որ Տէրը ինծի պիտի անտեսէ, մէկ կողմ ձգէ, որ դուն այլեւս դուն քեզմէ բան մը չկայ այլեւս։ No, Տէրը կ'ուզէ գալ եւ բժշկել եւ նայ ինչ է խնդիրը եւ հանդիպիլ մեզի։ Հալելույա։ Երկրորդ կէտը աս երկու համարի մէջը, որ Տէրը կը խօսի Յովնանին։ Առաջին Տէրը կը հանդիպի Յովնանին, երկրորդը Տէրը կը խօսի Յովնանին։ Ուրեմն Տէրոջը խօսքը լսել կարեւոր է քու յարաբերութեան կեանքի մէջը։ Ամէն, դու եւ Տէրը, որ յարաբերութեան մէջ էք, անշուշտ պէտք է լսես իր խօսքը։ Այն ատեն որ Տէրոջ խօսքը չես լսեր, պէտք է քննես ինչպէս է քու յարաբերութիւնդ Աստուծոյ հետ։ Ամէն։ Մէկ օր մը ասանկ ըսաւ, ասի կարդացի եւ գրեցի, որ եթէ պիտի գիտնաս, եթէ Տէրը հետ յարաբերութեան մէջ ես, որ նայ եթէ իր ձայնը, իր խօսքը կեանքիդ մէջ չկայ։ Եթէ իր խօսքը կայ կեանքիդ մէջ, ուրեմն դուն յարաբերութեան մէջ Տէրոջ հետ։ Չնայած ինչ տեսակ յարաբերութիւնը, բայց կայ յարաբերութիւն։ Ամէն։ Ուրեմն Տէրոջը խօսքը եղաւ, եկաւ Յովնանին, երկրորդ անգամ ըլլալով։ Երրորդ բանը, աս երկու համարներու մէջը կը տեսնենք, որ Տէրը առաքելութիւն կու տայ, պատգամ կու տայ Յովնանին։ Եւ շատ հետաքրքրական է, որ կ'ըսէ երկրորդ անգամ ըլլալով, այսինքն Տէրը կու տայ առիթ, որ մենք վերականգնենք, որ մենք ետ ելլենք մեր ինկած տեղէն եւ առջեւ երթանք, շարունակենք։ Միշտ թշնամին կ'ուզէ, որ եթէ մենք ձախողինք կամ եթէ մենք ըսենք, թէ ինկած վիճակի մէջ ենք, հոն մնանք։ Ան է կ'ուզէ թշնամին եւ ան է իր նպատակը, բայց Տէրը կու տայ առիթներ։ Անգլերով աղուոր է, կ'ըսէ, անգլերով կ'ըսէ God of second chances, որ Տէրը կու տայ նորէն առիթներ, նոր առիթ, որ իրապէս վերականգնենք, որ իրապէս մենք ետ դառնանք, ուր որ ենք եւ անդէն շարունակենք։ Եթէ կը յիշէք, երբ որ Պետրոս, երբ որ երեք անգամ ուրացաւ Յիսուսին, Յիսուսը իրեն չեկաւ, ետ սկիզբէն չի իրեն աշակերտեց։ Ուր որ է ինքը, հոնդէն հանեց եւ հոն ըսաւ. «Ինծի հետեւիր եւ կոչ ունիս կեանքիդ մէջը»։ Ամէն։ Ուր որ ենք, Տէրը կու գայ մեզի կը հանդիպի եւ կը հանէ մեզի, որ առջեւ, ուր որ մենք կեցեր էինք անդեղէն։ Միքա 7-ի մէջը հիմա միւս մարգարէութիւնը, որ կը կարդաս, Յովնանէն վերջը Միքան է։ Միքա 7:8-ի մէջը կ'ըսէ շատ հետաքրքրական համար մը, կ'ըսէ. «Ով իմ թշնամիս, վրաս մի խնդար, թէեւ իյնամ, պիտի ելլեմ»։ Ամէն։ Միքա 7:8։ «Ով իմ թշնամիս, վրաս մի խնդար, թէեւ իյնամ, պիտի ելլեմ, թէեւ խաւարի մէջ նստիմ, Տէրը ինծի լոյս պիտի ըլլայ»։ Ամէն։ Եթէ ինկած ես, եթէ կաս, որ դուն ինկած տեղ մը ես, որ այլեւս չկայ ելք, կամ մեղքի պատճառով, կամ տկարութեան պատճառով, ինչ որ է պատճառը, աս համարը շատ աղուոր համար մըն է, որ խօսի կեանքիդ մէջ եւ անիկա քեզի ոտքի հանէ։ Ամէն, Յիսուսի անունով։ Եւ կը տեսնենք ինչպէս ոչ թէ միայն Տէրը Յովնանին ասանկ ըրաւ, հապա Տէրոջը character-ն է, Տէրոջը սիրտն է, որ իր ամէն ծառաներուն անանկ ըրաւ, ամէն ծառայ, որ իրեն Տէրոջ հետեւեցաւ, Աբրահամէն սկսեալ։ Աբրահամը գիտենք, որ Տէրէն կանչեց, որ երթայ Քանանի երկիրը, բայց ինքը ատեն մը Եգիպտոս եկաւ, իջաւ։ Տէրը ետ իրեն վերականգնեց։ Okay։ Ուրիշ ցաւոք փորձառութիւն մը, որ Յակոբը, իր թոռնիկը, Յակոբը, իր հօրը սուտ խօսեցաւ, չէ՞։ Իսահակին, որ ես եմ Եսաւը, Եսաւը, որ իրեն օրհնութիւն առնէ, սուտ խօսեցաւ, բայց Տէրը ետ իրեն վերականգնեց, ետ իրեն օրհնութիւն տուաւ։ Ուրիշ Մովսէսը, Մովսէսը, որ սպանեց, մեռցուց Եգիպտացին, չէ՞, փախաւ, բայց Տէրը ետ իրեն հանդիպեցաւ, այդ ծառը որ կ'այրէր։ Ետ իրեն կոչը իրեն վերականգնեց, կամ Դաւիթ, երբ որ մեղքի մէջ ինկաւ, Տէրը իրեն եկաւ, մեղքերով իրեն վերականգնեց Տէրը։ Պետրոս նոյնպէս, երբ որ ինկաւ, Պետրոսը հիմա ասի, որ սուտ խօսեցաւ կամ, sorry, ուրացաւ իրեն, երեք անգամ Յիսուսը ետ իրեն ըսաւ, որ ինծի հետեւիր։ Ետ իրեն վերականգնեց, ըսաւ. «Ինծի կը սիրես, ես քեզի կը սիրեմ, մեր սէրը ան է, որ պէտք ունիս, Պետրոս, ելիր եւ ոչխարներս արածէ»։ Ամէն։ So, կը տեսնենք, որ ինչպէս որ աս անձերը, որ ծառայողներ Տէրոջը, եթէ ինկան, Տէրը ետ իրենց վերականգնեց, որ իրենց կոչ առնեն։ Նոյնպէս ալ մեր կեանքի մէջը։ Ամէն։ Մեր կեանքի մէջ նոյնպէս, երբ որ իյնանք, Տէրը մեզի կանգնեցէ, որ առջեւ երթանք Յիսուսի անունով։ Հալելույա։ Չորրորդ կէտը, աս երկու համարներու մէջը կը տեսնենք, որ Աստուած կու տայ մարտահրաւէր Յովնանին, որ ել եւ գնա այդ մեծ քաղաքը, այդ մեծ քաղաքը, Նինեւէ մեծ քաղաքը։ Ուրեմն, Նինեւէ քաղաքը ո՞վ հիմնած է։ Նեմրուդը։ Ո՞վ գիտէ Նեմրուդ մասին։ Ծննդոց 10-ի մէջը կ'ըսէ, որ Նեմրուդը կ'ըսէ, Նիմրոդը կ'ըսէ, շինեց Նինեւէ քաղաքը եւ մէջը ուրիշ քաղաքներ ալ կային, բան, եթէ կ'ուզես կրնաս կարդալ, 8-էն 10, կամ 11, 12 նոյն բանը կ'ըսէ, որ Նեմրոդը կ'ըսէ շինեց եւ մէջը կային չորս ուրիշ քաղաքներ, Ռեսեն, Քելնա, Ռաուրիր, բան, ասանկ բան մըն է անունը, կամ Ռախոբոթ բան մըն է ասանկ, եւ Նինեւէ։ Նինեւէն վերջաւորութեան եղաւ, ամէն մէկ Նինեւէ քաղաք եղաւ, բայց ինքը իրապէս մեծ տեղ մըն էր, կ'ըսէ իր շրջապատը, կ'ըսէ, բան, երբ որ կարդանք, մօտաւորապէս 96 կիլոմետր կամ ասանկ մեծ, շատ մեծ իր շրջակայքը, այդ տարածքը մեծ էր շատ, եւ կ'ըսէ 1500 թաղուր կար, 1500 թաղուր կար, միայն մէկ պատի վրայ կարծեմ, ասանկ բան մը կայ, կ'ըսեն, այսինքն, ան որ հետաքրքրուած է կամ արքեոլոգիստները, որ նայած են, պրպտած են այդ հին քաղաքները, եւ Տիգրիս գետին շուրջը շինուած է այս քաղաքը, մէջէն կ'անցնի մէկ հատ գետ մը, անունը Խոշեր գետ մըն է։ Յա, մէջէն կ'անցնի անիկա, այդ գետը։ Բայց այս քաղաքը յայտնի էր, ոչ թէ որ մեծ էր իրապէս տարածքով կամ շինարարութեամբ, հապա իրենց մեղքերով շատ մեծ էր, այդ մեղքերով, որ կ'ընէ այդ մեղքերը։ Այդ մեղքերը, որ կ'ընէին, մարդոց ողջ-ողջ մորթազերծ կ'ընէին, իրենց գլուխները կը կտրէին եւ կը դնէին տախտակներուն վրայ եւ իրենց կը ձգէին մինչեւ առտու կամ մինչեւ տարի, այսինքն օրեր, շաբաթներ, որ անձը մինակը արեւին տակը, ասանկ այրուի, չորնայ, այսինքն չարչարանք, գէշ, անգութ ժողովուրդ էին, եւ անշուշտ իրենք թշնամի են այս ժողովուրդին, թշնամի են, ամէն։ Եւ այս ժամանակները, որ կ'երթայ Յովնան իրենց քարոզէ կամ պատգամ կու տայ Տէրը, որ երթայ քարոզէ Նինեւէին, այն ժամանակ պատերազմներ կ'ըլլար մի քանի երկիրներու հետը եւ իրապէս թշնամի էին Իսրայէլ ժողովուրդին։ Ուրեմն աս է, որ կ'ըսէ չորս անգամ, կ'ըսէ մեծ քաղաքը, գնա մեծ քաղաքը, գնա աս մեծ քաղաքը, Տէրը կ'ըսէ Յովնանին, մեծ քաղաքի մասին կը խօսի, որ Նինեւէն մեծ քաղաք է։ Շարունակենք, եթէ շարունակենք երրորդ համարէն, երրորդ, 10-րդ համար, 10 համարներ, կը տեսնենք, եթէ վերնագիր պիտի դնես, աս 3-էն 10 համարուն, մեծ արթնութիւն, մեծ արթնութիւն եւ շատ իրապէս, ինչպէս լման Նինեւէն դարձի կու գայ, հիանալի, հիանալի, հիանալի պատմութիւն է, հիանալի գործ Աստուծոյ։ Եթէ կարդանք, հիմա աս 3-էն 10-ն բաժնուած է, եթէ կ'ուզես բաժնենք երեք բաժիններու, օքէյ, երեք բաժիններ, նորէն, երեք բաժիններու, որ առաջինը, որ Յովնային նամակը նինեւեցիներուն, Յովնան նամակ կու տայ նինեւեցիներուն, 3 եւ 4 համարները։ Կարդանք, սիրելիներս, կ'ըսէ. «Յովնան քաղաքը մտաւ ու մէկ օրուան ճամբայ պտտելով կը քարոզէր ու կ'ըսէր. "Դեռ 40 օր կայ եւ Նինեւէ պիտի կործանի"»։ Ասոր երրորդ գլուխ, երրորդ համար չկարդացի, կ'ըսէ. «Եւ Յովնան Տէրոջը խօսքին համեմատ ելաւ Նինեւէ գնաց։ Նինեւէ խիստ մեծ քաղաք մըն էր, երեք օրուան ճամբու տարածութեամբ»։ Չորրորդ համարը. «Յովնան քաղաքը մտաւ ու մէկ օրուան ճամբայ պտտելով կը քարոզէր ու կ'ըսէր. "Դեռ 40 օր կայ եւ Նինեւէ պիտի կործանի"»։ Հալելույա։ Ուրեմն կը տեսնենք առաջին կէտը, որ Յովնան կու տայ նամակը նինեւեցիներուն։ Եւ Յովնան, ի՞նչն է, որ Յովնանին առաջին անգամ ձգեց, որ փախի, մէկ պատճառը մէկը, որովհետեւ նինեւեցիները անգութ ժողովուրդ էին, այսինքն, եթէ տեսնեն հրեայ մը եկեր է իրենց քովը եւ պիտի խօսի Աստուծոյ մասին, իրենք կրնան իրեն մեռցնեն։ Անիկա մէկ բանն էր, այսինքն, շատ վտանգաւոր բան մըն էր։ Բայց որովհետեւ Յովնան շալկած էր Տէրոջ օծութիւն, Տէրոջը խօսքը, Տէրոջը ներկայութիւնը, ինչ որ Տէրը պատգամ տուած, անիկա զօրութիւն, համարձակութիւն տուաւ իրեն եւ գնաց, ամէն ուժովը գնաց եւ որ խօսի խօսքը։ Հիմա կ'ուզեմ բան մը ուշադրութիւն գրաւել բանի մէջը, աս համարներու մէջը, որ երեք օրուայ ճամբան ինքը մէկ օրուայ մէջ գնաց տարածեց խօսքը։ Ասի կ'ըսէ ինձ եւ քեզի, որ եթէ Տէրը մեզի վերականգնէ, ուր որ մենք ինկած էինք, որ առջեւ երթանք, իր շնորհքովը, իր զօրութեամբը, իր ողորմութեամբը, արագութիւն կայ կեանքիդ մէջ։ Տէրը արագացնէ այդ ընթացքդ, որ կեցեր էիր։ Ամէն։ Իսկ երբ որ մենք դարձի գանք, արագ կ'ըլլայ մեր ընթացքը, արագ, յատուկ հիանալի արագութիւն մը եղաւ Յովնանին կեանքի մէջը, որ մէկ օրուայ ճամբայ գնաց կտրեց։ Մէկ օր արդէն ազդեցութիւն եղած էր հոն ժողովուրդին վրայ։ Հալելույա։ Կեանքիդ մէջ նոյնպէս, եթէ կը զգաս, որ շատ բան կայ, որ ուշացեր կեանքիդ մէջը, իրապէս հոգին մէջ եղիր, երբ հոգին մէջը ըլլաս, յատուկ արագութիւն կայ, քանի որ հոգի մէջ շատ բաներ արագ-արագ կ'ըլլայ։ Ամէն։ Երբ որ ըսաւ Յիսուսը, Յիսուսին ըսին, որ ինչպէս կրնանք աս 5000-ը կերցնել, ինչպէս կրնանք երթանք քննենք, եթէ երթանք քննենք, դրամ չունենք, եթէ դրամ հաւաքենք, ինչպէս պիտի գանք, logically անկարելի է, որ մէկը կերցնէ 5000 հոգի, at least 5000 հոգի, միայն երեք մարդ, բայց հոգին մէջ արագութիւն կայ, որ հինգ հացը եւ երկու ձուկը բազմապատկի շատ արագօրէն, բազմապատկի եւ ամէնուն կերակրէ։ Հոգի մէջը փառք կայ, հոգի մէջը ամէն ինչը շատ շուտ է։ Ամէն։ Տէր շնորհքով ըլլանք այդ անձերը, որ հոգին մէջ կը կենանք եւ արագ կ'երթանք եւ ինչ որ կայ ուշացած է, կ'արագանայ մեր կեանքի մէջը, Տէրոջը խօսքին, Տէրոջը կամքին համաձայն մեր կեանքի մէջը։ Հալելույա։ Ուրիշ բան, որ կ'ուզեմ նկատի առնել, աստեղ կ'ըսէ 40 օր։ 40 օր վերջ, 40 օրը ի՞նչ կը նշանակէ, շատ օրինակներ կայ մէջ, որ 40 օրուան մասին կը խօսի։ Կայ 40 օր երկու իմաստով։ Կայ մէկ հատը, որ փորձառութեան, այսինքն testing, time of testing, որ, այսինքն պատրաստուելու ժամանակ է եւ լման հանգրուան է, եւ միւսն ալ, որ դատաստանի թիւ է, քանի որ 40 օր կ'ըսէ Նոյին ժամանակ, որ 40 օր կ'ըսէ անձրեւեց առտու, ցերեկ գիշեր։ Դատաստանի բանն է։ Եւ հոս ալ կ'ըսէ դատաստան, որ 40 օր վերջ պիտի գայ դատաստանը։ Ուրիշ տեղերը կարդաս պատրաստուելու համար, որ test կ'ընես, օրինակ 40 օր գացին լրտեսները, որ տեսնեն քաղաքը, որպէսզի գան եւ ըսեն, որ այ կրնանք երթալ գրաւել, երբ որ Մովսէս ղրկեց 12 լրտեսները, կամ միւս երբ որ 40 օր ծոմ պահեց, անի կը պատրաստէ որ ծառայութեան համար։ Ամէն։ Հալելույա։ Եւ Գողիաթ, երբ որ 40 օր կ'ըսէ, սկսաւ անարգել Աստուծոյ ժողովուրդին, նորէն 40 օր, այսինքն լման հանգրուան մը եւ մէկը բան չի կրցաւ ընել։ Յետոյ Տէրը հանեց Դաւիթը, որ երթայ եւ մեռցնէ Գողիաթին անշուշտ։ Ամէն։ Ուրեմն առաջինը, որ Յովնան կու տայ նամակ նինուէցիներուն, որ 40 օր վերջ պիտի գայ դատաստան։ Երկրորդ կէտը, reaction-ը կամ վերաբերումը նինուէցիներուն, նամակը հիմա Աստուծոյ հանդէպ։ Ամէն։ Առաջինը, որ Յովնան կու տայ նամակ նինուէցիներուն, հիմա նինուէցիները կու տան նամակ Տէրոջը։ Ինչ որ ըրին գետնի վրայ, նամակ էր, որ հասնի ելլայ երկինք, որ ով Տէր մեզի ներէ, ով Տէր մեզի ողորմէ, ով Տէր մեր վրայ գթայ, ով Աստուած, իրենք Աստուած։ Եթէ նայ կարդաս, լաւ կարդաս, են կ'ըսեն, նինուէցիները ըսին Աստուած, Էլոհիմ բառն է հոս։ Հինգ անգամ Էլոհիմ, Էլոհիմ, Էլոհիմ։ Աստուած թող գթայ մեզի, Աստուած եթէ չարիքը չընէ մեզի, եւ Աստուած, Աստուած, Էլոհիմ բառն է, բայց ուրիշ տեղերը կ'ըսէ Տէրը ըսաւ, Տէրոջը, Jehovah God, Adonai, Jehovah God, Adonai բառն է ինքը, Adonai ըսաւ Յովնանին գնա, բայց հոս կ'ըսէ Էլոհիմ, այսինքն Աստուած, որ ստեղծիչ է։ Ամէն։ Հալելույա։ Երկրորդ նամակը, որ նինուէցիները կու տան Աստուծոյ, 5-էն 9 համարներու մէջն է։ Կարդանք աս 5-էն 9 համարները, նայենք ինչ կ'ըսէ։ Նինուէցիները Աստուծոյ հաւատալով ծոմապահութիւն քարոզեցին ու մեծէն մինչեւ պզտիկը քուրձ հագան։ Այս խօսքը Նինուէի թագաւորին հասաւ, Անիկա իր աթոռէն ելաւ ու վրայէն պատմուճանը հանեց եւ քուրձ հագաւ եւ մոխիրի վրայ նստաւ։ Եւ Նինուէի մէջ մունետիկ կանչել տուաւ ու թագաւորին ու իր մեծամեծերուն հրամանով պատուիրեց, ըսելով. «Մարդ ու անասուն, արջառ ու ոչխար թող բան չուտեն, չարածեն եւ ջուր չխմեն, եւ մարդիկ ու անասուններ քուրձ թող հագնին ու բոլոր ուժով Աստուծոյ թող աղաղակեն։ Ամէն մարդ իր չար ճամբայէն ու իր ձեռքերուն մէջ եղած անիրաւութենէն թող դառնայ։ Ո՞վ գիտէ, թերեւս Աստուած դառնայ ու գթայ եւ իր սաստիկ բարկութիւնը չիջեցնէ մեր վրայ ու չկորսուինք»։ Ալէլուիա։ Ասի իրապէս հիանալի համարներ են, որ ինչպէս անոնք, որոնք չեն գիտեր Աստուծոյ, միայն երբ որ լսեցին խօսքը, իրենց սիրտը, իրենց խիղճը շարժաւ եւ իրապէս դարձի եկան։ Երբ դարձի եկան, իրենք խոստովանեցին իրենց մեղքերը եւ իրապէս իրենք գործնականօրէն փաստեցին, որ իրենց ապաշխարութիւնը անկեղծ ապաշխարութիւն է, սրտանց ապաշխարութիւն է, քանի որ, որովհետեւ խոստովանելը մէկ բան մըն է, բայց այդ խոստովանանքին ետեւէն գործ ընելը մէկ բան մըն է։ Այսինքն, ըսին, որ այո, մենք անօրէնութիւն ըրինք եւ աղօթեցին, եւ յետոյ ծոմ պահեցին, աղօթք, ծոմ, յետոյ իրենց չար ճամբայէն դարձան, աս ամէնը կը ցնէ գործ, որ մենք իրապէս դարձի եկած ենք, իրապէս ապաշխար, իրապէս մենք չենք ուզեր կորսուիլ։ Եւ կ'ըսէ՝ հաւատացին Աստուծոյ, այսինքն, Աստուած, որ իրապէս իրական Աստուածն է, որովհետեւ այն ժամանակ ամէն քաղաք, ամէն երկիր իր յատուկ Աստուածը ունէր, կը պաշտէին։ Եւ գիտցուած է, որ Ճեհովա, Եհովան Իսրայէլի Աստուածն է։ Ամէն։ Եւ ոստեղ կ'ըսէ՝ հաւատացին Աստուծոյ, Էլոհիմ, Աստուծոյ հաւատացին, հաւատացին, հիմա չենք գիտեր թէ իրենք փրկուեցան, յաւիտենական կեանք ունեցան, անիկա չէ խնդիրը, բայց իրենց սիրտը ինչ էր, որ միայն չկորսուին, միայն չկորսուին, թող աղօթենք, միայն որ իրենք ապահով ըլլան։ Բայց մենք գիտենք, որ մենք կ'ուզենք Տէրոջը հետ յարաբերութիւն ունենալ, որ իրեն կը սիրենք, ոչ թէ որ միայն իրեն, մենք կ'ուզենք, ինքը մեզի կը վախցնէ, ոչ։ Դժբախտաբար մարդիկ դուրսը ասանկ են, որ իրենց յարաբերութիւնը Աստուծոյ հետ միայն որ ով Տէր մենք ուզած կ'ընենք, միայն մեզի չար բան մը թող չի պատահի։ Ասի մեր ամենուն համոզումն է, դժբախտաբար, մենք ասանկ մեծցած ենք, ու ասանկ գիտենք, աս էր մեր ամենամեծ հայութիւնը, առաջ որ դարձի եկան, աս էր մեծ հայութիւնը, որ եթէ ես չար բան մը, Աստուած ինծի պիտի պատժէ, ուրեմն, ջանամ չընել։ Բայց հիմա մենք Նոր Կտակարանի մէջ անշուշտ մենք Յիսուսին կը սիրենք, Տէրոջը կը սիրենք, անոր հետ իրեն կը հետեւինք, իրեն կը պաշտենք, իրեն կը հնազանդինք։ Ամէն։ Դարձի կու գանք, որ մենք կը սիրենք Տէրոջը։ Մենք դարձի չենք գար մենք իբր հայր, իբր Աստուծոյ ժողովուրդ, որովհետեւ Աստուած մեզի պիտի պատժէ։ Այլ մենք դարձի կու գանք, որովհետեւ այդ մեղքը իր սիրտը կը ցաւցնէ եւ մենք չենք ուզեր տալ սատանային բաց դուռ, որ գայ մեր կեանքը խանգարէ եւ գողնայ մեր կեանքը։ Ամէն, անոր մենք արագ մը կը խոստովանենք, արագ մը կ'ապաշխարենք, արագ մը դուռերը, բաց դուռերը կը գոցենք Յիսուսի անունով։ Յիսուսի արիւնը կ'այրենք, Յիսուսի արիւնը կը խօսի ամենէն մեծ, կը խօսի, Յիսուսի արիւնը մէջը կեանք կայ, որ խօսի Յիսուսի արիւնը մեր վրայ, որ Աստուծոյ առջեւ, որ ով հայր, Յիսուսը կը բարեխօսի մեզի համար, որ ով հայր, Թոմասը, ով հայր, ան որ զաւակը ով հայր, ես կը բարեխօսեմ իր արիւնովս կը բարեխօսեմ իր համար, որ իրեն 18 տարի իրեն փրկեց, իրեն պաշտպանեց եւ իրեն բան մը չըլլայ։ Ամէն, Տէրը մեզի կը բարեխօսի իր արիւնովը մեր վրայ։ Ալէլուիա։ Եւ եթէ կարդանք, կ'ուզեմ կարդանք մի քանի համարներ, որ, եթէ կ'ուզես գիտնալ, համարներ կայ, որ ինչպէս իրապէս կ'ըսէ, որ ան որ դարձի կու գայ, Տէրը իրեն կը ողորմէ։ Չնայած որ ինքը հաւատացեալ է, կամ ինքը, այսինքն հոս գրքի մէջը, որ եթէ ինքը հրեայ է, կամ եթէ ինքը հրեայ ժողովուրդէն չէ։ Ամէն, Տէրը բարի է։ Եթէ կարդանք Երեմիա, կարդանք Երեմիա 18, ասի նոր համարներ են, որ կրնայ կարդացած էք, բայց նորէն կարդանք միասին, Երեմիա 18, 7:8 կ'ըսէ, երբ ազգ մը, 18, 7 եւ 8, կ'ըսէ, երբ ազգ մը կամ թագաւորութեան մը համար ըսելու ըլլամ, թէ պիտի քակեմ, պիտի փլցեմ ու պիտի կորցնեմ անոնց։ Okay, հիմա ինչպէս որ հիմա Յովնանը ըսաւ, որ պիտի կորսուիք այս չար ճամբային համար, պիտի կորսուիք 40 օր վերջ։ Բայց կ'ըսէ, համար 8 կ'ըսէ, բայց եթէ այն ազգը, որուն վրայով խօսեցայ, իր չարութենէն դառնայ, ես ալ պիտի չընեմ այն չարիքը, որ մտածեր էի անոր ընել։ Ուրեմն աս անձը, աս ազգը դարձաւ, դարձ եկաւ, Տէրը ողորմեց իրեն։ Եւ ասի պէտք է գիտնար Յովնանը, բայց դժբախտաբար ինքը ուրիշ հարց ունէր, հիմա կարդանք ինչ է իր հարցը, անոր համար ինքը քիչ մը դէմ էր։ Հալելույա։ Ուրեմն, կը տեսնենք ինչպէս Տէրը ողորմեց։ Բայց ինչպէս հոստեղը հիմա, եթէ կարդանք աս համարներու մէջը, համար մը կայ, որ կ'ըսէ, որ համար 9 կ'ըսէ, ով գիտէ, թերեւս Աստուած դառնայ ու գթայ եւ իր սաստիկ բարկութիւնը իջեցնէ ու չկորսուինք։ Կրնայ ըլլալ Յովնանը իրենց ըսաւ, որ Տէրը ողորմած է, գթած է, դարձի եկէք, անոնք գիտցան, որ գթած Աստուած մը կայ, որ մեզի կրնայ գթալ եւ դարձի գալ, դարձի գանք, որ մեզի չկորցնէ։ Որովհետեւ հիմա ինքը կարդաց նէ չորրորդ գլուխի մէջ, հիմա կարդանք, կ'ըսէ, ով Տէր, գիտէի, որ դուն ողորմած ես, գթած ես, եկանամիտ ես, եւ այսինքն, ինչ որ գիտէ, ինքը արդէն կրնայ ըլլալ, սովորեցուցած է իրենց, որ հիմա 40 օր հոն կեցաւ, կամ 40 օր աւելի պակաս, 40 օր պակաս հոն կեցաւ, եւ ամէն աշուը 40 օր ըլլայ, դարձի եկան մարդիկը, եւ ինքը կ'ըսէ, վերջ հիմա կարդանք, կ'ըսէ, քաղաքէն դուրս ելաւ, որ նայ ինչ պիտի ըլլայ, այսինքն 40 օր անցաւ, նայ ինչ պիտի ըլլայ վիճակը քաղաքին, okay։ Հալելույա։ Աս նիւթին շուրջ, աս գլուխի մէջը, վերջին, երրորդ կէտը, որ Աստուծոյ նամակը նինուէցիներուն, ինչպէս Աստուած նայեցաւ իրենց։ Տէրը տեսաւ, Տէրը ընդունեց իրենց ապաշխարութիւնը, որովհետեւ ապաշխարութիւնը հիմնուած էր խոստովանանքի վրայ եւ հաւատքի վրայ։ Հաւատացին եւ խոստովանեցան։ Կ'ըսէ, հաւատացին Աստուծոյ։ Համար 5 կ'ըսէ, որ Նինուէ Աստուծոյ հաւատալով, յետոյ կ'ըսէ, դարձի եկան։ Այսինքն երկու բան կայ, որ կը ձգէ մէկը չի կորսուի, այսինքն փրկուի։ Եւ մենք գիտենք աս Նոր Կտակարանի մէջը խոստովանանքը եւ հաւատքը, հաւատքով ընդունինք Տէրոջը։ Ամէն։ Եւ ասիկա հակառակ չէ Տէրոջը խօսքին, եթէ կարդանք Գործք Առաքելոց 20, Գործք Առաքելոց 20, եթէ կարելի է, մէկ հատ համար մը կարդանք, որպէսզի իրապէս տեսնենք, ինչպէս Սուրբ Գիրքը իրարու հետ համապատասխան է ամէն համարներով, ամէն պատմութիւններով։ 20 եւ համար 21 կ'ըսէ. «Վկայութիւն տալով հրեաներուն եւ յոյներուն առջեւ, դէպի Աստուած ապաշխարութեան համար, մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսին վրայ եղած հաւատքին համար»։ Ապաշխարութիւն եւ հաւատք։ Երկու հատ։ Ամէն։ Աս է որ կը ձգէ մարդը գայ եւ դարձ գայ, որ պէտք է ապաշխարէ մէկը իր մեղքէն եւ հաւատայ Յիսուսին, որ ինքը կը փրկէ իրեն։ Հալելույա։ Ուրեմն Տէրոջ սիրտը գթած եւ ողորմած է, որովհետեւ այդ խօսքը համաձայն Երեմիա 18, որ կ'ըսէ, որ եթէ ան ազգը դարձի գայ, ինչ որ իրեն պիտի դատէ, պիտի պատժէ, պիտի չի ընեմ, որովհետեւ դարձի եկաւ։ Տէրը փոփոխամիտ չէ, բայց Տէրը ունի իր սկզբունքները, իր խօսքը, ասի իր քարակտերն է, որ ինքը կ'ուզէ փրկել, կ'ուզէ ինքը ողորմել։ Անցանները, եղբայրը, անուն չի տամ, եղբայրը եկաւ, ըսաւ, ինչպէս, եթէ Տէրը տուաւ առիթը, որ Յովնան ղրկեց, որ Նինուէն փրկուի, հապա ինչու ասանկ չըրաւ Սոդոմ Գոմորին։ Եղատեան մէջ, եթէ աս հարցում ունիս, Յիսուս, sorry, Աստուած, անշուշտ Տէրը, ողորմեցաւ, տուաւ առիթը, որ դարձի գան Սոդոմ Գոմորցիները, բայց իրենք չուզեցին։ Իրենք ետ դարձան իրենց մեղքերուն եւ դատուեցան վերջը, գիտենք, կրակով։ Ինչպէս, երբ որ գնաց եւ Աբրամ եւ իր հետի պզտիկները, զաւակները, այսինքն ան որ տուն ծնած էր, ըսաւ, 318 հոգին գացին եւ հետը ուրիշ գրուպներ կային, գացին եւ ազատեցին, կ'ըսէ, Ղովտը եւ Սոդոմ Գոմոր թագաւորը իրենք ազատեցին։ Կարդաս, եթէ կարդաս Ծննդոց 14-ի մէջ կ'ըսէ ասիկա, որ կ'ըսէ, Աբրահամ գնաց, ազատեց կ'ըսէ Ղովտը եւ իր հետը եկած միւս ամէնը, ան որ գերի գացած էին միւս թագաւորին ձեռքը, մէջը կայ Սոդոմ եւ Գոմոր թագաւորները, իրենց ալ ազատեց, այն ժողովուրդին հետը ազատեց։ Ուրեմն, կարծես թէ Տէրը ուրիշ առիթ տուաւ, որ դարձի գան, որ պաշտեն Աստուած, Աբրահամին Աստուածը, Եհովա Աստուածը, բայց իրենք չուզեցին։ Մէկ, երկրորդ, Ղովտին ներկայութիւնը ինքը սխալ էր, որ պէտք չէ հոն ըլլար աշխարհի մէջը, բայց իր ներկայութիւնը կ'ըսէ իր արդար, իր արդարութիւնը հոն էր կ'ըսէ, ինքը արդար էր կ'ըսէ եւ իրենց մէջն է կ'ըսէ Պետրոս առաքեալ 2-րդ գլուխի, 2-րդ Պետրոս 3-րդ գլուխի մէջը, Պետրոս արդար իրենց մէջն էր, 2-րդ գլուխի մէջը, հոն էր, իրենց կը տեսնէր, կը տանջուէր, այսինքն հոն ինքը եւ դուռի մէջը կեցած նստած էր Ղովտը, այսինքն տեղ մըն էր, position էր, տեղ մըն էր, որ ինքը կ'ազդէր, ուրեմն ան ալ վկայութիւն էր, որ իրենք դարձի գան, իրենք տեսնեն, ապաշխարեն, անի, ան ալ առիթ էր, որ դարձի գան։ Եւ Տէրը ըսաւ Աբրահամին, որ ըսաւ, որ հիմա դատաստանը չէ հիմա ամորեցիներուն, քանի որ ըսաւ, ժողովուրդ պիտի ելլէ 400 տարի, պիտի երթայ գերի, բայց որովհետեւ կ'ըսէ, որ ամորեցիներուն մեղքը տակաւին չէ ամբողջացած, այսինքն Տէրը կու տայ, որ առիթը, որ դարձի գան, դարձի գան, ան որ Քանանի մէջի կամ այդ ժողովուրդը, բայց նորէն դարձ չեկան։ Նոր դատաստանը կայ իրենց։ Ամէն։ Ուրեմն Տէրը ողորմած, Տէրը կ'ուզէ գթալ, Տէրը կ'ուզէ իր ողորմութիւնը հասնել շատ ազգերու, շատ ժողովուրդներու։ Հալելույա։ Ուրեմն վերջին համարը, Աստուած անոնց գործերը տեսաւ ու իրենց չար ճամբաները դարձան, ուստի Աստուած գթաց ու այն չարիքը, որ անոնց վրայ պիտի բերէր, չբերաւ։ Աս երրորդ կէտն է, որ Աստուած նայեցաւ վերէն եւ իր նամակը նինուէացիներուն, որ ձեզի փրկութիւն, ձեզի չկայ դատաստան այլեւս, չբերաւ այդ բանը։ Եւ պատմութեան մէջ մօտաւորապէս 100 տարի, մօտաւոր 100, 70, 100 տարի, այս ժողովուրդը չեկաւ դատաստան իրենց վրայ։ Ապա վերջը Նահում մարգարէն կը մարգարէանայ եւ կ'ըսէ, որ պիտի դատուիք, եւ այլեւս պատմութիւն կայ հոս տեղը, եթէ կ'ուզես գիտնալ աւելի։ Բաբելոնցիները եկան եւ գրաւեցին 612 թուականին Քրիստոսի առաջ։ Ուրեմն չորս գլուխին գանք, չորս գլուխը կարեւոր գլուխ է, հիմա երրորդը կարդացինք, ահաւոր գլուխ է, շատ կարեւոր նիւթ է։ Հիմա չորրորդը կապ ունի ինձ եւ քեզ հետ իբր Տէրոջը հետեւող, իբր Տէրոջը աշակերտ, իբր Տէրոջը ծառայող։ Ամէն։ Հալելույա։ Չորրորդ գլուխը, եթէ կ'ուզես վերնագիր, հիմա ինք ահաւոր վերնագիր չէ, բայց վերնագիր մը դրի, տխուր ծառան, տխուր ծառան, Տէրոջը մարգարէն։ Պիտի կարդանք նորէն աս գլուխը, բայց երեք, չորս կէտեր կայ մէջը։ Բայց այս որ կէտերը կարդանք, կ'ուզեմ մի քանի բան ասանկ ըսել, այս որ կարդամ։ Աս գիրքը, Յովնան մարգարէութեան գիրքը, չորս գլուխ է, մենք գիտենք։ Եթէ երեք գլուխ միայն գրուէր, օքէյ, չկայ չորրորդ գլուխը, մենք պիտի ըսենք, որ վաու, ինչ մեծ, զօրաւոր, հզօր մարգարէ մըն է, չէ՞, Յովնանը։ Վաու, գնաց, քարոզեց, եւ անոր դարձի եկաւ, եւ Աստուած ողորմեց։ Ասի երեք գլուխներն են։ Բայց ինչո՞ւ չորրորդ գլուխ աւելցուած է, այսինքն։ Տէրը ձգեց, որ չորրորդ գլուխը աւելցուի իր գրքի խօսքի մէջը, որպէսզի ես եւ դուն սորվինք։ Ամէն, մեզի սորվեցնէ Տէրը, որ check your heart, նայ ինչ է քու սիրտդ։ Հալելույա, որ մեր սիրտը յայտնուի, որովհետեւ շատ անգամ մենք կը տեսնենք մեծ գործ, Յովնանը, օ, գնաց, քարոզեց եւ երեք օրուայ ճամբան, մէկ օր մէջ գնաց, ամէն թագաւոր սկսեալ, ամէն անասունները, պզտիկները, մեծ ամէնը մէկ ծոմապահութիւն ունին, աղօթեցին, աղաղակեցին Աստուծոյ եւ խնդրեցին եւ դարձան իրենց չար գործէն։ Վաու, մեծ գործ է։ Հա, բայց այդ մեծ գործ, Տէրը չի նայիր այդ մեծ գործին։ Ամէն։ Տէրը չի նայիր մեծ գործին, Տէրը կը նայի մեր սրտին, ինչպէս այդ գործը ըրինք, այո կամ ոչ։ Որովհետեւ մարդիկ ես ալ մէջը, մէջը, կը նայինք միշտ մարդուն գործերուն։ Բայց Տէրը միայն կը նայի մեր սրտերուն։ Ամէն։ Ասի կարեւոր բան է գիտնաս, որովհետեւ Յիսուսն ըսաւ, Յիսուս ըսաւ, որ թող տեսնեն ձեր գործերը մարդիկ, որ փառաւորեն ձեր Հայրը, որ երկինքն է։ Ամէն։ Ուրեմն մարդիկ կը տեսնեն մեր գործերը դուրսէն։ Երբ որ գնաց Սամուէլ մարգարէն Յեսսէին տունը, Դաւիթին հօրը տունը, որ օծէ իրենց զաւակները մէկ հատը, քանի որ չէր գիտեր ով էր Սամուէլը, նախ սկսաւ նայիլ դուրսէն, տեսաւ իր առաջին եղբայրը, հսկայ, մեծ, զօրաւոր, անուշիկ, գեղեցկադէմ, եւ կ'ըսէ ինքը Սաւուղին բանակի մէջ զինուոր էր։ Գնաց Սամուէլ, որ ըսէ, ասիկա ո՞վ Տէր, ըսաւ Տէրը, ոչ, մի նայիր, կ'ըսէ, իր հասակին, իր գեղեցկութեան, կ'ըսէ, ես իրեն մերժեցի, կ'ըսէ, կամ ես կը նայիմ, կ'ըսէ, սրտին, մարդիկ կը նային դուրսէն, ես կը նայիմ սրտին։ Ամէն, ալէլուիա։ Okay, ուրեմն, ուրիշ համեմատութիւն մը, հիմա շատ բան պիտի կարդանք աս համարներու գլուխի մէջը, հետս կեցէք, սիրելիներս, առաջին գլուխին մէջը Յովնանը իբր թէ, իբր կը նմանցնէ անառակ որդիին, պզտիկ զաւակին, որ հեռու գնաց Աստուծմէ։ Անառակ որդին, որ դարձուց կռնակը հօրը եւ գնաց հեռու։ Նոյնպէս Յովնան մարգարէն անանկ ըրաւ։ Բայց չորրորդ գլուխը կը նմանի ոչ թէ անառակ պզտիկ, որ հապա իր եղբօրը, մեծ եղբօրը, որ դուրսը կեցաւ եւ ուրախ չէ ինչ որ կ'ըլլայ ներսը ուրախութիւն, կամ դարձեաւ եղբայրը, կը նմանի ինքը մեծ եղբօրը կը նմանի։ Յովնանը, չորրորդ գլուխի մէջը։